ลำดับต่อไปขอเชิญแขกผู้มีเกียรติสาธุชนทั้งหลาย ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กราบพระไหว้พระรับศีลโดยพร้อมกันครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodha. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇanti. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Te saddhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattārīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Tassa vatthuttayassapi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitañca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā Santike devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ viharati kāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Idaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathā Campadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo saccānaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo yaṃ so jayānudayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Sattace kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa-tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ taṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, munina sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā Sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena karuṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbade sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ พระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ ฉลองผ้าป่าเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปจะได้กราบเรียนเชิญ คุณมยุรี นวรัตโนภาส ตัวแทนในพิธีนะครับ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อการศึกษาในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญคุณมยุรี เชิญด้านหน้าต้นผ้าป่าเลยครับ กล่าวพร้อมกันนะคะ ตั้งนะโมก่อนนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กล่าวตามนะคะ Imāni mayaṃ bhante paṃsukūlacīvarāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni paṃsukūlacīvarāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับ ในลำดับต่อไปขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ ได้เมตตาพิจารณาผ้าป่าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาครับ สาธุ และลำดับต่อไปครับ เมื่อพิจารณาผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทั้งสิ้นดังต่อไปนี้ครับ ได้เข้าถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์เก้ารูปครับผม ลำดับที่ 1 ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่สุจัญญา ภาพักพานิชกุลครับผม ลำดับที่ 2 ขอเชิญดร.ปนด เสนีวงศ์ ณ อยุธยา และคุณปิยา เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ยืนรอที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ลำดับที่สาม ขอกราบเรียนเชิญคุณมยุรี นวรัตโนภาส และคุณสมศรี สมบูรณ์ คุณนาฏนิษฐา จิรายพงศ์นะครับ ลำดับที่สี่ ขอกราบเรียนเชิญคุณอติภา ประภาสวัสดิ์ครับผม ลำดับที่ห้า ขอกราบเรียนเชิญคุณสุภา เสนีวงศ์ ณ อยุธยาและครอบครัวครับผม ลำดับที่หก ขอกราบเรียนเชิญคุณสุรชัย พิชัย คุณวิทยา วิทยารัตน์ และคุณพงศกร ตั้งกิตติภาพรครับผม ลำดับที่เจ็ด ขอกราบเรียนเชิญคุณนิธิรี ลาวัณวิสุทธิ์ คุณอติรุธ กังวานวงศ์ครับ ลำดับที่แปด ขอกราบเรียนเชิญคุณจิตติภา เสนีวงศ์ ณ อยุธยา และครอบครัว และลำดับที่เก้า ขอกราบเรียนเชิญท่าน สก. อานุภาพ ทันทอง และคุณสุขุมพล เฉลยวาเลศ ขอกราบเรียนเชิญครับ ทุกท่านประเคนพร้อมกันนะครับ และลำดับต่อไป จะได้กราบเรียนเชิญผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ครับ ได้เข้าถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสิ้นเก้าชุดครับผม ลำดับที่หนึ่ง ขอกราบเรียนเชิญคุณบุญเรือน อุดมพานิช คุณป้อมเพชร ลิมปะศรีวรรณครับผม ลำดับที่สอง ขอกราบเรียนเชิญคุณคณิษฐา บุญมาลี ยืนรอด้านหน้าเลยนะครับ ลำดับที่สาม ขอกราบเรียนเชิญคุณนเรศ ไสยวุฒิ คุณประพล สายจันทีครับผม ลำดับที่สี่ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณอุไรวรรณ ยิ้มเล็ก คุณสมบูรณ์ ลวเวชสุนทรกุล ลำดับที่ห้า ขอกราบเรียนเชิญคุณสิริอร งามจริยางกูร คุณธงชัย อัชวรานนท์ครับผม ลำดับที่หก ขอกราบเรียนเชิญคุณวิทย์วัชริยา โชติพันธ์ และคุณปณิพัฒน์ เกิดเต็มภูมิ ลำดับที่เจ็ด ขอกราบเรียนเชิญคุณธนาวุฒิ โพแก้ว และครอบครัวครับผม ลำดับที่แปด ขอกราบเรียนเชิญคุณอลิน สหทองไทย ลำดับที่เก้า ขอกราบเรียนเชิญคุณอลัน สหทองไทยนะครับ และสุดท้ายขอกราบเรียนเชิญคุณนพสิทธิ์ คุณธัญธร สิริโชติคุณานนท์ครับผม ในลำดับที่หกนะครับ ขอเพิ่มเติมคุณธินกรนะครับ ครับ แล้วก็ดอกเตอร์เลิศลักษณ์ สังขวรรณครับ เสร็จแล้วขอเชิญท่านสาธุชนได้นั่งประจำที่ยังที่รับรอง พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาให้พรครับ ครับ ไม่ได้น้ำเหรอ นี่ก่อนแป๊บ เย็นใจ น้ำ โยมประนด ไปกรวดน้ำรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogā sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogā sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogā sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinapañjaranubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu ไปเลย ไปเลย Bhavatu sabbamaṅ สาธุ เดี๋ยวต่อไปขอเชิญท่านสาธุชนได้กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano Jayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเสนียดจัญไร วิวัชชันตุ sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติสาธุชนทั้งหลาย กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับผม และลำดับต่อไปนะครับ ก่อนที่พระสงฆ์จะได้ฉันภัตตาหาร เราจะได้ถวายภัตตาหารเพล จะได้ให้ท่านดอกเตอร์ ประนด เสนีวงศ์ ณ อยุธยา และคุณแม่สุจัญญา ภาพักพานิชกุล คุณมายุนี นวรัตโนภาส ได้ร่วมถวายทุนการศึกษาให้กับน้องๆ สามเณรนะครับ วันนี้จำนวนทั้งสิ้นครับ ถวายกระเป๋าก่อนนะครับ สาธุครับผม ขอเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติ คณะกรรมการ สมาชิกสมาคมทุกท่านนะครับ ครับ ทีละ 10 นะฮะ ทีละ 10 ท่าน ได้เป็นตัวแทนในการมอบกระเป๋านักเรียนนะครับ ให้กับสามเณรนักเรียน เดี๋ยวให้พี่อาเธอร์นะ ช่วยจัดน้องๆ มาทีละโต๊ะนะครับ จัดน้องๆ มาทีละโต๊ะลง โอเคครับผม ทีละ 10 ท่านนะฮะ ครับผม สามเณรมาทีละ 10 ชุดครับ หลวงพี่ชยนันท์นะ หลวงพี่วุฒิครับ จัดเตรียมน้องๆ ตามแถวข้างหลังด้วยนะฮะ จะได้รวดเร็วนะครับ มาทีละ 10 รูปครับ 10 รูป ถวายคนละหนึ่งใบ แล้วก็ชุดต่อไปเข้ามานะครับ ซึ่งกระเป๋านักเรียนจำเป็นนะ สามเณรนักเรียนของเรานี่จำนวน 96 รูปด้วยกันปีนี้ครับพี่ครับ เดินมาให้สุดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถวายพร้อมกันนะครับ ทีละ 10 รูปนะครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนคณะกรรมการเวียนไปนะครับ 10 ท่าน 10 ท่านไปเรื่อยๆ นะครับ ครับผม ใจเย็นๆ นะฮะ ถวายช้าๆ ภาพสวยๆ จะได้ออกมา แล้วก็ปีหน้ามาถวายอีกจะได้มีรูปภาพตัวเองอยู่บนสไลด์นะครับ ครับ ระหว่างนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ที่โต๊ะฉันภัตตาหารก่อนนะครับ ครับ สาธุครับ สาธุ ครับ เดี๋ยวเชิญอีก 10 ท่านนะครับ คณะกรรมการอีก 10 ท่านนะครับ แล้วก็นิมนต์สามเณร 10 รูปนะครับ เดี๋ยวคณะกรรมการ 10 ท่านแรกนะครับ ไปถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนนะครับ เราไม่มีกล้องเลนส์วายเนาะ เราต้องยืนใกล้กัน ครับผม เดี๋ยวเชิญคุณแม่จันนะครับ เชิญคณะกรรมการนะครับ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนนะครับ ครับ เรื่องฉันเรื่องใหญ่ เรื่องปัจจัยก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน ครับผม นะครับ เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ เดี๋ยวนิมนต์ เดี๋ยวขอเชิญ เชิญถวายท่านปนด นะครับ ถวายภัตตาหารก่อนครับ นิมนต์น้องๆ สามเณรเข้ามาอีก 10 รูปครับผม ครับ กราบนิมนต์สามเณร 10 รูปครับ 10 รูปครับ 10 รูปเข้ามาเลยครับ ครับ ครับ กราบนิมนต์สามเณร 10 รูปครับ รับก่อนครับ รับแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน แล้วเดี๋ยวก็ อ๋อ เดี๋ยวรับภัตตาหารก่อนว่างั้น อ้าว รับประเคนเสร็จแล้วค่อยมารับกระเป๋า ให้รับประเคนก่อนนะ ใช่ไหมครับ โอเคครับ โอเค จะได้ไม่ขาดตอน อ๋อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกำหนดการนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงเวลาเรามีจำกัดนะครับ พระคุณเจ้าต้องฉันให้เสร็จก่อนเวลาเที่ยงนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกำหนดการเป็นว่าเดี๋ยวเราให้พระภิกษุสงฆ์และสามเณรฉันภัตตาหารก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมารับถวายกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นการมอบทุนการศึกษานะครับ มอบปัจจัยบูรณะกุฏิพระศรีวชิราภรณ์นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้ขอเชิญคณะกรรมการนะครับ ถวายภัตตาหารเพลก่อนนะครับ ครับ ระหว่างนี้คุณแม่สุจ